Si min ni on, hinaa Alpha Condé, ko Alpha Condé immii ka gouvernement. Système Alpha Condé on haa hannde no existi ka nder gouvernement. Hoolee lan, mi torike on, mi jeejii on. Hannde, hannde, en tant que jeune combattant, jeune qui s'est battu pour l'UFDG, pour le peuple, lan hulani la Guinée. Parce que la Guinée hannde, si wa sansi, si wa yaari yeeso. Hannde système jooɗi ɗon la Guinée. Hinaa wi'ugol ko faalaaɓe no la Guinée yaara yeeso, ko faalaaɓe no la Guinée bonira. Hinaa faalaaɓe no la Guinée marsira. O coup d'État mo wi'uɗon waɗɗo ɗoo. Coup d'État waɗɗo on ɗoo. O coup d'État waɗɗo ɗoo. O coup d'État ko formaaɗo. Bien sûr, Alpha Condé anndaa fii coup d'État on. Ministre ɓe goo no ton anndaa fii coup d'État on. Mais Kassory Fofana. Kassory Fofana. Baidy Aribot. Antonio Souaré. Mamadi Doumbouya. Amara Camara. Bala Samora. Idi Amin. KPC. Ɓee no anndi fii o coup d'État. Ko ɓe finansi o coup d'État. O coup d'État, hinaa no la Guinée sanzira, maximum de cœur, sinaa ɗum ɓe kupay lan vidéo on. Hinaa no la Guinée sanzira, ɓe waɗiri o coup d'État. Hinaa sabu la Guinée no tampi, waɗi si ɓe ƴetti décision ɓe wi'i ɓe waɗde coup d'État. Hinaa fii no la Guinée yaara yeeso waɗi si ɓe waɗi o coup d'État. C'est parce que ɓe yi'i Cellou Dalein aray woni ka laamu. Ɓe perdi confiance maɓɓe on. Alpha Condé perdinay ɓe woni si ɓe waɗiri o coup d'État. Mi haala non ɗoo non huunde wootere. Ko hombo woni derrière o coup d'État? Plusieurs personnes no derrière o coup d'État. O coup d'État mo yi'uɗon ɗoo. Plusieurs personnes. Civil wonɓe ka gouvernement Alpha Condé fuɗɗori Kassory tête on ko Kassory Fofana. Baidy Aribot, négocianɓe ɓe mo ɓen. Mi wowlana on ɗoo huunde wootere, anndon ɗoo hannde, hinaa force spéciale tun itti Alpha Condé. Militaire étranger participe, militaire étranger participe opération on. Sule ittugol Alpha Condé ka laamu. Ɓe participe coup d'État on. Seede ɓe, ko mi woni on wolande ko militaire étranger participe. Ndaare ñande coup d'État on waɗi ka casier maɓɓe. Pont 8 novembre. Yahee ndaaron ɗon vidéoji publianooɗi ɗin. On yi'ay ɗon militaire ɓe. Kon ɗum ɓe addirnoo ɓen ɗon, ça fait ko wargol Alpha Condé, itta ɓe few. Parce que garde présidentielle ɓen, garde présidentielle wonnooɓe ton ɓen, yiwnoo ɓen tata participe ɓen opération on, anndunoo ɓen ko feƴƴi nder ton kon, ɓe fof maɓɓe waran. Ɓe fof maɓɓe, hay gooto e maɓɓe waawaali yaltude fii wato fillo ko yii nder ton kon. Parce que ko yii nder ton kon, l'armée guinéen ɓe ɓen, vraiment force spéciale participe, mais no woodi woɓɓe addaaɓe spécial participe ɓe coup d'État on. Ɓen non ko hombo addi ɓen? Ɓen participe on coup d'État, ko hombo addi ɓen? Ko hombo négocie fii yo ɓen aru? Ko Baidy Aribot, Kassory Fofana, e Antonio Souaré. Ɓe ƴetti journaliste jo, communicant jo maɓɓe on. Communicant jo maɓɓe on, journaliste jo on. O journaliste jo Espace, nini ɓe nomi mo nder ton, ɓe ƴetti on ɓe addi. Ko filmana ɓe ko woni feƴƴude ton kon, parce que ɓen ɗon fof no andi. Idi Amin tawi no jooɗii Canada, e kan, Cuba. Bimbi nden ñande o naati Conakry. On non ko yi'oton ɗo, ɗum ɗo fof hinaa contre Alpha Condé. Ko contre Cellou Dalein Diallo. C'est parce que Cellou Dalein, hari ɓe yii ko kutto kuttu, Cellou Dalein aray woni ka laamu. Ko honno non ɓe waawata gerdude? Ko honno ɓe waawata gerdude? Haa hara Cellou Dalein accédata e pouvoir on en ce temps. Parce que Cellou Dalein no revendicaade. Himo revendicaade. Himo, o interdisama yaltugol. Donc, aduna Allah on no kondani ɓe. Hiɓe soki cadre ɓe UFDG ɓen. Jooni non ɓe jooɗii ɓe etidi wo ko ɓe waɗi coup d'état. Ɓe tappa Alpha Condé. Ɓe yaltina prisonnier politique on. Si ɓe yaltini prisonnier politique on, wo militant UFDG kellanay ɓe. Si militant UFDG kellanii ɓe wo, ɓe ƴetta Kassory Fofana, ɓe adda tête du RPG Arc-en-Ciel. Si ɓe ƴetti Kassory Fofana, ɓe addi RPG Arc-en-Ciel, wo Soso ɓen votanay Kassory Fofana. Forestier ɓen no waawi votande Kassory Fofana, Maninka ɓen si ɓe tawti ɗon seeɗa. Wo hiɓe waawi hendaade laamu ngun. Condition kadi wo ko Alpha Condé gernoo kon haa hendaaki, ɓe tuunina Cellou Dalein. Ɓe ukka mo e dossier fii Air Guinée. Si ɓe ukkii mo fii dossier Air Guinée, o panikoo ɗon, ɓe yiltitoyoo, ɓe arta ka suudu makko. Ɓe yaltina mo ka suudu makko, ɓe liɓa suudu ndun, ɓe yaltina mo. Hara hannde kadi hinaa fii laamu Cellou Dalein wowlata, no woodi ko wowlata ko. Piiji goo no woodi ko wowlata, hara naa fii laamu. Ko fii ko suudu makko ndun, maa wata o nange o soke. Ko ɗun aaninta mo. Si tawino hinaano ɗun, jooɗee ɗoo habbe mi wolana on ɗoo goɗɗun. RPG Arc-en-Ciel e nder Afrik fop, ka coup d'état waɗi. Ka coup d'étatji ɗin waɗi e nder Afrik fop. Leydi Afrik ndin. Ka coup d'état waɗi e pays ɗin fop. Ko honto yi'uɗon parti ittaaɗo on ka laamu no joɗɗina directement goɗɗo? Même pas un an, ɓe joɗɗina tête parti maɓɓe on, parti pouvoir on. D'abord, on parti pouvoir on, o waawataa participude prochaine élection aroowo on. Si tawi naa complot, ɓe waawataa no participude prochaine élection aroowo on. Donc, Kassory Fofana ko kuttu o kuttu. Ɓe jooɗiiɓe ɗo ko kuttu o kuttu contre Cellou Dalein Diallo et ses militants. Si tawi enen hiɗen mari l'intention hannde, si tawi hiɗen mari l'intention hannde gollugol leydi la Guinée ndin, ko enen maximum de cœur, si naa ɗum ɓe kupa e lan vidéo on. Si tawi hiɗen mari gollugol leydi la Guinée ndin, ko enen. Hinaa ɓee ɗoo. Donc, fewndo ɗoo ni, ɓe nomi Kassory. Cellou Dalein si tippi leydi la Guinée ndi, ni, si Cellou tippike leydi la Guinée ndi, mi anndaa so o naati maa so o naataali kiikiiɗe. So tippi leydi la Guinée ndi, ni, CRIEF on, o CRIEF joɗɗinaaɗo. Ko dirigeant ɓe RPG Arc-en-Ciel, waɗuɓe troisième mandat. Ko ɓen woni ka CRIEF. Procureur de CRIEF ko kamɓe. Ɓe o DAF e nder leydi la Guinée, DAF jooɗii ɓen, DAF on fof ko payle RPG Arc-en-Ciel. O mo ɓe jonni ɗoo fii organisation élection libre et transparence. Mori. On ɓe inta ɗoo Mori Konde, o ministre jo. Ko on wonno simple animateur, ko simple jigeejo. Animateur. Si Alpha Konde no yaada ni, hari ko on ɗon anima en. Ko simple jigeejo. Ɗum ɗon fof ko contre Cellou Dalein. Ɓe joɗɗinaaɓe ka laamu fewndo ɗoo ni, joɗɗinaaɓe ɓen ka laamu. Ɓe joɗɗini ton fewndo ɗoo ni, ko kutto kuttu, sinaa yogaaɓe no nder ton, ko kutto kuttu, hinaa Cellou Dalein laamu. Jooni non ko mi mari ko mi wowlana on. Enen militants et sympathisants de l'UFDG, ko ye watta jilla. Waawen ko honɗum woni politique, annden ko honɗum woni politique, waawen waɗde politique. Jogoɗen hunnduko men kon. Hollen ɓe hiɗen déterminés pour jamais. Nous sommes déterminés à jamais. Hollen ɓe hiɗen motivé ko motivanooki 2010. Hollen ɓe hiɗen motivé ko motivanooki 2013. Hollen ɓe hiɗen motivé ko motivanooki 2015. Hollen ɓe hiɗen motivé ko motivanooki 2018. Hollen ɓe hiɗen motivé ko motivanooki 2020. Hollen Mamadi Doumbouya e gouvernement makko on. Ko en tant que himo jooɗii ka laamu, ko en tant que himo fempii ton e nder leydi Lagine ndin, himo sirkirde e nder leydi Lagine ndin, ko kaasori en formi woo ko formi, yo o anndu ko si o fijirii tuusugol Cellou Dalein. Si o ƴetti hoore makko o tuusi Cellou Dalein, yo anndu ko leydi Lagine ndin o tuusi. Ko honno non hollirten mo ɗum? Ko en wonu unis. Si tawi en wonaali unis fewndo ɗoo, si en jooɗike fewndo ɗoo, en udditii kundule men ɗen fewndo ɗoo, ko honɗum ɓe prévoit en kamɓe? Ko si Cellou Dalein naati leydi Lagine ndin, ko arrestation. Si Cellou Dalein tippini leydi Lagine ndin, ko arrestation ɓe sabbori mo. Suudu makko ndun, ko honɗum ɓe libéré ndu? Ko vengeance. Min ni on yo waɗu kersinaa ɗum e kupaylan vidéo on. Ko vengeance. Ndaaree ɗoo hannde, ministre ɓe buy Alpha Condé yaltinaama ka cuuɗi. Ministre ɓe buy, ancien ministre buy yaltinaama ka cité ministériel gouvernement. Jooni, ko suudu cadre jo hombo liɓaa? Parce que ko coup d'État on waɗi tun, ko ministre ɓe njelo yaltinaa ka cuuɗi. Jane en fof yaltinaama ka cuuɗi nder ton. Kono hay suudu wooturu liɓaaka. Ko suudu hombo liɓaa? Ko Cellou Dalein tun yaltinaa e suudu. Ko suudu Cellou Dalein tun liɓaa. Par la force. Ko force ɓe yaari. Ndaare chef d'état-major des armes, chef d'état-major de l'armée guinéen on. Ko himo ƴetti trois chargeurs ka quatre chargeurs. Himo armori yaari wo fokkutuɗo guerre. O yehi ka Cellou Dalein Diallo, fii yaltingol Cellou Dalein. Mes frères et chers combattants, si tawi onon on heɓaali haqqil, on jooɗaaki ñaawiron haqqille mon ɗen, ko ko woni feƴƴude e leydi Lagine ndin fewndo ɗoo. Si on sutaaki ko Mamadi Doumbouya woni waɗde kon fewndo ɗoo. Si on sutaaki clan jooɗiiɗo on e hoore mon fewndo ɗoo, on jooɗike, on jooɗike, on sabborii Cellou Dalein. Si on jooɗike, on sabborii Cellou Dalein, ko hakkunde en e Alla, en yiltitoray ndo Russie yiltitiri Ukraine ɓaawo. Ndo Russie yiltitiri non Ukraine fewndo ɗoo ɓaawo. Tawata fewndo ɗoo Ukraine, si ɓe wowlay fewndo ɗoo fii tawegol e Union Européenne, maa tawegol piiji gono ton, ko ɓe fuɗɗito darnugol. Ko ɓe fuɗɗito darnugol, ko non yiltorten ɓaawo. Ɗoo non ye ɗum ɗon hewtude, ko ye wattan yilla holle Mamadi Doumbouya fewndo ɗoo. Mi yimɓe buy no attaque Gaawal, min haaju an alaa e Usmaani Gaawal Jallo. Haaju an alaa e Alpha Boubacar. Haaju an alaa e Souleymane Thiangel. Haaju an alaa e Boubacar, Bakar Keita. Min haaju an alaa e ɓen. Mon ennemi numéro un. Mon ennemi numéro un, c'était Alpha Condé. Mi combattait Alpha Condé haa o immike. Mon ennemi numéro deux en ce moment. Numéro deux. Hari Doumbouya hinaa ennemi jo an. Mi waɗaano mo ennemi jo an. Mais mi jooɗike, mi ñaawiri haqqille an ɗen, mi ñaawiri ganndal an ngal, mi ñaawiri faamu an ngun, mi ndaari, mi tawi ɓe ko jooɗori ko. En tant que combattant de UFDG, en tant que combattant de la démocratie, onon ɗon jooɗiiɓe réseaux sociaux, wonɓe wowlude ɗoo, on yiɓi balɗe ɗoo mi alaa wowlude. Enen wonɓe jooɗiiɓe communiquude ɗoo, enen wonɓe communiquude ɗe fewndo ɗoo, wonɓe communiquude ɓen au nom de l'UFDG. Communiqué au nom de l'UFDG ko wondi e importance. Communiqué au nom de l'UFDG ko nafata UFDG. Communiqué au nom de l'UFDG ko naɓata UFDG yeeso. Woten communiqué au nom de l'UFDG tawa ko waɗugol mamaya. Ça fait yaltine son yewtay tawata communication ji mon ɗin. Communiqué tawata son wowli Doumbouya dimboto ko woni Sékou Touré kaw fempi ɗon fewndo ɗoo. Parce que fewndo ɗoo ni Doumbouya, so yi koye parti politique koye fewndo ɗoo, hiɓe jooɗoo ɓe forma piiji partout ɗumaaji on no. mojobe, ɓe waawaa resisude ɓaawo Cellou Dalein, hiɗen duwa wattande yilla. Hiɗen duwa mefiyaade. Si en mefiyaaki, si en wattanaali yilla, en jooɗoto haa ɓe gera en ko Alpha Condé geraali en. Min, mi fillitoo, Ousmane Gaoual hinaa ennemiijo am. O wonataa ennemiijo am. Gaoual. Parce que miɗo anndi ko hombo woni Gaoual. Men wattii ka nder terrain. Mais non Doumbouya, Bala Samora, ndaare ɗo mi jonnon ɗo exemple. Entre Bala Samora e Doumbouya. O fewndo ɗo. Yee. Lan e live. On faami? Hiɗen duwa wattande yilla fewndo ɗo. Hiɗen duwa mefiyaade. O procureur, kanko e Bala Samora, hey ɓe ukkondir. O procureur jo, ko so yii procureur jo fenaandeejo, la'ifuujo. Si tawi on soutenir Alphonse Charlotte fewndo ɗo, on soutenir mo e hoore fenaande. Hito on soutenir neɗɗo e hoore fenaande. Ko suudu Cellou Dalein ndu liɓetee, ko honto woni? Hi? Ko Cellou Dalein yaltintenoo ka suudu, ko honto woni? Ko Sidya Touré en yaltintinee, ko honto woni? Hi? Militant ɓe sympathisant de l'UFDG ka warano, honto woni? Hi? Ko Alpha Condé yaltintinoo e leydi la Guinée ndin. Alpha Condé, ko kanko on procureur de la République de la Guinée. Plainte ji no jooɗii, kanko Alphonse Charlotte, plainte ji no jooɗii. Plainte ji, parce que victime on naɓi plainte ji. Miɗo anndi plusieurs personnes déposoyɓe plainte ji. Hi? Yehi déposoyi plainte ji. Hari Alpha Condé yaltaali e leydi la Guinée ndin. O darike, o acci Alpha Condé immike yehi, yalti. Hannde Alpha Condé waawataa artude e leydi la Guinée ndin. O woni exilé politique. O artataa leydi la Guinée ndin. Aduna ko ton o maayirta. Justice ranndaaka. Kanko, o ranndaali justice. Hi? Ɗun ɗon no waali. He, ko wi'etee kon politique, mes frères, ko wi'etee kon, hiɗen duwa wattande yilla. Ko wi'etee kon politique. Politique leydi la Guinée ndin, ko militant ɓe UFDG ɓe woni ɓe utilisde. Politique leydi la Guinée ndin, ça fait ko e men ɓe woni arde ɓe ɗaɓɓira poste. Ko e men woni ɓe arde ɓe ɗaɓɓa poste ji. Ɓe heɓa poste ji, ɓe heɓa indeele. Bala Samora e Alphonse Charlotte ɓe ukkondir. Hi? Ɓe ukkondir nder ton. Mi wowlana on ɗo huunde wootere. Mi wowlana on ɗo huunde wootere. Leydi la Guinée ndin fewndo ɗo. Drogue ko woni haylaade nder ton kon. Cocaïne ko woni haylaade e leydi la Guinée ndin fewndo ɗo. Ɓay onon on anndaa. No ɓuri Colombie. Ko homɓe non woni dirisude ɗun ɗon? Ko laami ɓen fewndo ɗo. Juge ɓe ɓen. Wonɓe ɓen ka laamu, militaire ɓe ɓen. Fewndo ɗo si narco ɓen no ɗaɓɓiteede, narcotrafiquant ɓe ɓen. Parce que ɓe participe, narcotrafiquant hay participe au coup d'état. Mi nanii ɗo goɗɗo no inna ɗo Russie finance au coup d'état. Tola ka toli mo. Russie finansaali au coup d'état. Russie finansaali au coup d'état. Finance ɓe au coup d'état, finance ɓe au coup d'état ɓen. Finance ɓe coup d'état ɓen. Français jo no tawa. Belge jo no tawa. Colombien jo no tawa. Jooɗiiɗo hakkunde Sénégal, Guinée-Bissau. Sierra Leone wonɗo dogude hakkunde ɗon. Un grand cadre civil, narcotrafiquant. Ɓen no tawa e on deal. Ɓen no tawa e on coup d'état. So nani hannde, mi alana on ɗo huunde wootere, mi aroya e wowlangol on ɗo huunde wootere. Liste de personnes wonnooɓe yeeyude ɓen cocaïne on e leydi janane ɗen. Ɓay Dumbuya ƴetti laamu ngun, ɓe arti ɓe jooɗi. Alphonse Charlotte o e Bala Samora, o e Bala Samora, ɓe ukkondiri. Ko nder ton ɓe ukkondiri. Ko ɓe ari ɓe wowli kon flagrant ɗo, ko ɓe ari ɓe wowli kon ɗo, dossier mo ɓe ukkondiri mon e muɗum. Dossier mo ɓe ukkondiri on e muɗum. Wo Bala Samurai duwa ka meelaade ton. Ko deal maɓɓe o woni marsaali. Deal mo ɓe haldi on. Ça fait ɓe nangu haa ɓe nangi ton mo duwanooka nangeede. Police on ɓe nangu haa ɓe nangi mo duwanooka nangeede ɓe addi. Nder ton. Ko ɗum yi'oton ɗum. Bala Samora yehi libéri on non par la force. Ɓay o libéri on non par la force, tawata deal mo Alphonse duwano hendaade on. Deal mo Alphonse duwano hendaade on, mbuuɗi ɗi duwano hendaade ɗin. Kanko mo ɗi duwano hendaade ɗin, o waawa, tawata o waawataa ɗi hendaade hannde kadi. Oya gerdi par la force. Jooni non o ari ka média, wi'ugol himo nunɗi. Si mo nunɗuno kanko Alphonse. Si mo nunɗuno kanko Alphonse. Si mo nunɗuno kanko procureur de la République de Guinée. Si mo nunɗuno kanko, o waawataano accude Alpha Condé o yalta. Si mo nunɗuno kanko, o waawataano jooɗaade haa suudu Cellou Dalein ndun liɓee. Si mo nunɗuno kanko, Alphonse, o jooɗotaako haa fewndo ɗoo ni Kassory Fofana, Kassory détournuɗo 274 milliards de francs guinéens. CRIEF. CRIEF on, 274 milliards de francs guinéens. Aduna Allah on fow no anndi ɗum ɗon. Hinaa ko suuɗi, hinaa ko buumi non. Fow no anndi. On ɗon jooɗo ɗon, o nommé tête de parti, haa hannde tawata ko convocation gooto o heɓata, o ronka heƴude e juuɗe. CRIEF leydi Lagine ndin, o visa Alpha Condé, o visa gouvernement Alpha Condé o. Gouvernement Alpha Condé on, fewndo ɗoo ni CRIEF on, o visa mo. Pourquoi? Tata piwɓe leydi, jatti leydi, bonni économie leydi, hewti gouvernement Alpha Condé on alaa, détourni leydi, hewti gouvernement Alpha Condé on alaa. Kono wolanee lan ko hombo nanga, ko hombo nodda ka baro heɓi 7 mois fewndo ɗoo. 7 mois depuis ɓe laami. Kanko procureur jo, 7 mois depuis o noma. Wowlanee lan ko hombo nodda ka justice tawata himo détourni mbuuɗi o moment de Alpha Condé. Noddanee lan ko hombo, wowlanee lan ko hombo o noddi kanko, Alphonse Charlotte. O wi'i oɗo no felli oɗo. Oɗo sariya o no nangi mo. Ça fait ko mamaya. C'est des bluffs. Ɗum ɗo fof c'est des bluffs. Ko mamaya woni ɓe waɗde, ko fenaande. Tayga no ka chambre to. Ko bluff woni ɓe waɗde, ko mamayaaɓe woni waɗde, ko fenaande woni ɓe waɗde. Donc, ɗo non, ɗo, mi haala non ɗo huunde wootere. Doumbouya, o utilise jeune de l'axe. Fii no ñiiɓira ka laamu. O utilise jeune de l'axe. Ɗo min ɗo ni mi wowlana on ɗo huunde wootere. Onon wonɓe wowlude ɗo mi fena, mi wowlana on ɗo huunde wootere. Mi yiɗo goɗɗo no ina ɗo ti connaît rien dans la politique. Mi wowlana on ɗo huunde wootere. Min Doumbouya, Léon Bangoura, émissaire de CNRD o, si miɗo faala, ko ɗo mi notata mo. Miɗo anndunoo non golle makko avant que kanko o hewtude ɗon. Miɗo anndi ko leydi honndi o wonnoo haa coup d'État on waɗi, o immi o ari. Miɗo anndi ko njelo ɓay coup d'État on waɗi, kamɓe groupe Doumbouya on, kamɓe groupe yaltunooɗo on, miɗo anndi ko ɓe njelo woni ton fewndo ɗo ni, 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 ni. So yii mi wowlanii on, mi wi'ii on, si miɗo faalaa, miɗo waawi on noddande mo ɗo. Mi wa'a ɗo, hara si mo ndaarde lam, si o alaa la ndaarde, mi joɗɗina ɗo. Mi captira message ji ɗin, message ji ko min yewta kon minen ɗiɗo, ko min yewti kon. Ko o prometi kon, ko o prometi lan kon. Mi captirana on, mi joɗɗinana on Facebook. Fii on hoolo. Anndon, ɓe jooɗiiɓe ɗo ko contre Cellou Dalein. Mi yaltinana on ɗo commentaire ji Léon Bangoura. Mi yaltinana on ɗo commentaire ji wonɓe ka laamu fewndo ɗo. Au moment que hari ɓe alaa ka laamu, commentaire ji maɓɓe Facebook. Ka vidéo ji wowletee fii Cellou Dalein. Ka vidéo ji wowletee attaque Alpha Condé. Mi yaltinana on commentaire ji ko mi captiri. Miɗo captiri commentaire ji maɓɓe. Mi partage na on yi'on. Anndon ɓe jooɗiiɓe fewndo ɗoo ni, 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 woɓɓe no jooɗii ton fewndo ɗoo ni, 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 ni. Si tawi ɓe nafay en tawata ka ɓe jooɗii ɗon, maa si tawi ko lorra ɓe wonani en. He o gouvernement de transition, min mi yewtidii e wonɗo ka gouvernement, hara hinaa iwɗo ka UFDG de, hara naa iwɗo ka UFDG, yehi nder ton. Wonɗo nder ton, ko 2024 ɓe waawata organisude wo élection libre et transparence. Au moment non en 2024, wo hiɓe besoin ni e jeune de l'Axe, parce que no woodi jeune ɓe fewndo ni, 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 jeune ɓe l'Axe, miɗo anndi ɓe. Jeune ɓe wonɓe ñaamude mbuuɗi nder ton. Wowla inna ƴetti jeune ɓe ɓen ka Axe, ƴetti section Kayu, wonɓe ñaamude fewndo ni, ni mbuuɗi nder ton. Ɓen fow miɗo addanaa ɓe ɗo. CNRD no contact jeune ɓe wonɓe allié ɓen fewndo ni, ɓe tantude contactugol jeune wonɓe allié ɓen tawata hino ɓaddi Cellou Dalein. Tata si ɓe ɓeeɗo, si ɓe yii ɓeeɗo, pellet ɓe anndi si ɓeeɗo yii UFDG fewndo ɗo. Si wowli Cellou Dalein haala bonka, waɗay polémique, hiɓe tantude contactugol ɓe. Enna en. Enna en. Hara hinaa wonɓe wowlude réseaux sociaux, ko jooɗiiɓe, hara onon on anndaa ɓen. CNRD no jokki fii maɓɓe. Miɗo jogii ɗoo message ji ɗi. Miɗo addanaa ɗi. Hinaa non kadi goɗɗo addan lan ɗi, ko kamɓe tigi waɗuɓe ɓen, kamɓe tigi wonɓe ɗaɓɓude ɓen. Kamɓe wonɓe ɗaɓɓude ɓen addani lan. Si mi wolanii on huunde wootere, so yii jamaa on riski, ƴetti vie mum, addi, jooɗike réseaux sociaux, wolanii on piiji, ƴakkiri, jogitere ɗum ka ƴakkirde, wattano yilla. Si on wattanaali yilla, si on wattanaali yilla, fewndo ɗoo, en heɓay ko hawni. Miijitee hoore mon, ñaawiree haqqille mon ɗen, jooɗee miijitoɗon, ñaawiree haqqille mon ɗen, ko fii honɗum CNRD liɓani suudu Cellou Dalein ndun. Suudu Cellou ndun, ko fii honɗum ɓe liɓani ndu? Dossier ji ɗin no ka justice, ko fii honɗum CNRD liɓani suudu Cellou ndun? Jooɗee ñaawiron haqqille mon ɗen. Ko fii honɗum ɓe yahaali ɓe liɓi suudu Sidiya ndun? Ko fii honɗum ɓe yahaali ɓe liɓi ɗiya cuuɗi luttuɗi ka yimɓe yalti? Ko suudu Cellou Dalein ndun tun liɓaa. On lanndike fii ko fii honɗum ndun suudu liɓaa? Oɗo wo ko golle Gaawal. Moi, je dis pas ko golle Gaawal. Hinaa golle Usmaani Gaawal. On jooɗi, on ñaawitike ko fii honɗum ndun suudu liɓaa? Hin? On anndaa ko fii honɗum ndun liɓiraa. Onon hiɗon suti tun ko ɓe woni arde communica. Hannde ko RTG, radio, télévision guinéen on, investiture oya kan Kasori on, hinaa kamɓe holli mo. Hari hiɗon anndi e nder leydi Lagine ndin, leydi Lagine ndin, hari hiɗon anndi ko Antonio Souaré jeyi radio Fim FM? Hin? Hari hiɗon anndi ko Antonio Souaré jeyi Fim FM? Hiɗon anndi ko fii honɗum Mohamed Mara, journalistijo on, yaltinira Fim FM? Hiɗon anndi ko fii honɗum Fim FM nomira meilleur radio e nder République, e nder Lagine, e nder communication, meilleur radio e nder leydi Lagine? Hiɗon anndi ko fii honɗum? Hiɗon duwa, ça fait si huunde waɗi, si huunde waɗi, jooɗee, ñaawiron haqqille mon ɗen, lannditoɗon ko fii honɗum ɗum ɗoo waɗiri. Est-ce que ko moƴƴere? Mi wolni on yo wannan keer, sinaa ɗum ɓe kupay lan vidéo on. Est-ce que ko ko moƴƴi? Est-ce que ko ko boni? Est-ce que ko ko nafata en? Est-ce que ko ko lorrata en? Ablaye Bari, ça va? So on waɗanaa lan keer, ɓe kupay lan vidéo on. On anndaa. Et donc, ça fait si huunde waɗii fewndo ɗo e nder leydi Lagine ndin, jooɗee, étudiant, hinaa ko journaliste ɓe woni wowlude kon. Jooɗee, ñaawitiron haqqille mon ɗen, ndaaron e politique leydi Lagine ndin, politique sous-région on, jooni Afrique. Sous-région on. Joƴƴintinon haqqille mon ɗen, ndaaron. Si tawi ko ko duwa, maa si tawi hinaa ko duwa. Antonio Suarez fewndo ɗoo, Antonio Suarez, KPC, Kassory Fofana, ɓe formi alliance. Ko ɓe formi alliance. Alliance hombo contre mon? Ko Alpha Condé iwi, Kassory no arde jooɗoo. Ko Alpha Condé iwi, Kassory no arde jooɗoo ka laamu. Se on wakkilaaki, se on wedditike, so yii RPG Arc-en-Ciel, conséquence ko woni waɗde ton kon fof, pire ko waɗi ton kon fof, gere ko ɓe waɗi ton kon fof, ɓe riski, ɓe wii wo ko Kassory woni tête du RPG Arc-en-Ciel. Bantama Sow, membre de fondateur e Jaja Aminata, ko honno wayi nala ton, les juristes, ça va no marsude. Membre de fondateur de RPG Arc-en-Ciel, ɓe nomaali mo, Bantama Sow no ton. Ibrahima Khalil Kaba no ton. Damaro e woɓɓe goo no ton. Buy no nder ton, ɓe waawaali ɓe nomude ko hombo ɓe addi ka tête. Ko Kassory Fofana. Est-ce que eɗon anndi ko fii honno ɓe addiri Kassory? Ko CNRD, membre de gouvernement Mamadi Doumbouya on. E RPG nder ton jooɗii formi, mi wolani on o coup d'état. Ɓe ƴetti Kassory ɓe joƴƴini. Mais onon, on anndaa. Fewndo ɗoo ni, ni, kala habbiiɗo Kassory Fofana yahay kaso. Enen habbii ɓen. Ɓay goɓɓe ni no jooɗii no habbii Kassory Fofana. No wo yahay kaso. To habbo Kassory no yehi kaso aduna e laakara. Ko waawata liɓude Kassory fewndo ɗoo wo ko élection. Ko so yehi élection o yaltinaama. Kassory Fofana, ko waawata mo yaltinde wo ko so yehi élection o yaltinaama. Habbii ɓen non Kassory nangete. Habbii ɓen CNRD no marni Kassory goɗɗum. CNRD ko alanaa gooto problème sinaa UFDG. Militant ɓe UFDG ɓen alanaa gooto problème sinaa Cellou Dalein. O holliino on ɗum. Cellou Dalein o ittu mbuuɗi makko, o soodi galle makko ɗen, o yehi o liɓii ɗe. Ɓe yehi ɓe liɓii ɗi par la force. Ko par la force ɓe liɓiri ɗe. Ɓe yaltiniri ɓe par la force. O yi'ii ɗum ɗon. Kassory noddaaka justice. Suudu makko liɓaaka. Huunde e makko waɗaaka. 274 milliards. 274 milliards de francs guinéens. Fow no anndi ko Kassory jogii ɗi. Fow no anndi ko Kassory anndi ka ɗi waali. Ɗum ɗon ñaawaaka. Procureur wowlaali ɗum ɗon. CRIEF wowlaali ɗum ɗon. Ko Cellou Dalein waate noddeede. Ko Cellou Dalein waate inculpeede. Ko Cellou Dalein waate bonneede. Ko famille Cellou Dalein waate yaltineede. Ko militant de UFDG waraa. Justice haa hannde ranndaaka. Militant UFDG waraa, justice ranndaaka. Lanɗo warɗo on Alpha Condé o yaltinaama. Militaire ɓe warɓe ɓen, ɓen ɓe yaltiino. Bafoy en fewndo ɗoo, hari no France, mi anndaa kon to hikkori fewndo ɗoo. Enen joɗɗen ɗoo, waɗen bluff. Dumbuya waawataa ɗum ɗoo, Dumbuya o suusataa ɗum ɗoo, Dumbuya waawataa waɗde ɗum ɗoo. Ko waawi ɗoo liɓude suudu Cellou Dalein ndu. Ko waawi ɗon yaltinde Cellou Dalein nder ton. Ka waawi ɗon accutude Alpha Condé yalta yaha. Ko honɗum woni Dumbuya waawataa? Mi lanndike on, ko honɗum woni CNRD waawataa? D'abord, on yi'i chef d'état-major on ko armi kon chargeur, arme Kalachnikov, AK-47. Himo jogii AK-47. Kalachnikov. Ɓe immike ɓe yaari ka Cellou Dalein. Onon hiɗon waawi wi'ude Dumbuya waawanaa Cellou Dalein goɗɗum? Ka hunduko ɗoo. Joɗɗen ɗoo hinnen Dumbuya waawanaa Cellou Dalein goɗɗum. Suudu Cellou Dalein ndun liɓaama. Dumbuya waawanaa Cellou Dalein goɗɗum. Awa joɗɗen innen. Kala ko men wowli, ko fenaande, ko ɗaɓɓugol buzz. Jooɗee, joɗɗen. Ibrahim Ba, y a rien de complot. Jooɗo ndaara, ñaawira haqqille maa ɗen no arde. Parce que woɓɓe goo no ɗoo, mo innino ɓe Dumbuya waawaa yaltinde Cellou Dalein ka galle makko, on hooltanooko. O wi'ayno ko fenaande. Mo wi'ino on Dumbuya waawayno yaade liɓa galle Cellou Dalein ɗen, o wi'ayno ko fenaande. Awa o waɗi. Ko ɗum o ronkata waɗde. Ka ɗum ɗo waɗɗo, ko honɗum ɓe ronkata waɗde? Daafon ko kamɓe, laamu ngun ko entre Kankan e Faraana. Laamu maɓɓe ngun ko entre Kankan e Faraana jogii ngu. Onon hiɗo waawi de Dumbuya waata goɗɗum. Daafon fop, au moment que, hein? Au moment que, ɗo fewndo ɗo, jeune ɓe men ɓe, onon jeune ɓe wonɓe wiide ɗo, ɓe mi fenay, jeune ɓe. Hiɗo jooɗi e quartier ji wulnugol ataya a fena. Doga nanga laawi yalta. Yaha ama TikTok. Daafon fewndo ko goreeɓe mum tunno ma ton. Hoti, ko jeune oy koy Kankan. E jeune oy koy Faraana. No ma nder ton. Ko kamɓe woni waɗde ton ko faalaa. Onon hiɗon jooɗo ɗo, inna. Hay huunde Dumbuya alaa ko watta. Awa o waaway. Laamu ngun ko kamɓe occupé ngu. O fulɓe ko joɗɗinaa nder ton ko par innde. Ko ko woni nder ton ko innde. Ɗi communication ji ko innde. He ministre, oya ko animateur, mi wolani on, oya ko animateur jo Alpha Condé. Animateur un simple, Mori Condé, animateur un simple, neɗɗo on ko mi anndi. Yimɓe ɓe mi anndi fewndo ɗo ni, pompaynooɓe pine, yeeya njanɗe ka kaas. Hara ko ño'aynooɓe ɓen no jooɗii fewndo ɗo e birooji. Onon hiɗon waalode e diplôme ji mon ɗin ka chambre ji mon, hiɗon jogii diplôme ji mon ɗin jooni. Dumbuya ko honto trompi on? Dumbuya ko honto trompi on ɓay on anndaa? O nomi gouvernement on haa o gayni. Poste d'importance ji ɗin fof kaka DAF. DAF on fof o nomi yimɓe maɓɓe ɓen. Yahee, Jaaja Aminata ɗo. Ñanden ɓe yaltinanno e liste. Yahee ka o page o, ko indi ɗo Aminata Bari. Yahee ka page makko ɗo. Ɓe waɗi liste on, DAF Lagine on. Ndaaron combien de personnes o noma ton. Ndaaron ko fulɓe njelo woni nder ton. Onon e marde gandal, onon e marde faamu, onon e marde haqqil. Onon e marde pinal. Ndaaron ko njelo noma ton ka DAF fewndo ɗo. Si mi yeetike on, si mi yeetike on, si mi wi'i on, Dumbuya, fewndo ɗo ka wonɗo ni ni, ko tout possible ko Alpha Condé. Ko tout possible, ko peu importe qu'il s'agit. Ko Kasori ko Fofana ko e laamu. O wi'i ko fenaande, jooɗe ɗe ndaaren. Ɓay tun men fenay. Ɓay tun combattant ɓe yangi ɓen ka nder terrain. Ɓe fenay. Combattant ɓen ko fenayɓe. Onon wowlayɓe goonga ɓen. Onon wowɓe wowlude goonga ɓen. Jooɗe ndaaron. Nano arde, élection waɗi ɗo wo, si tawi na ko CEDEAO sanctionni ɓe kon, opposition on jonnindiri juuɗe. Ɓe waɗa ɓe répression, manifestation immo, parce que fewndo ni si manifestation memminike. Deux personnes, lan andi ka gouvernement. Ɓen ɗon ka yalti to wo, haray perdi. Deux personnes. Ka nder gouvernement, deux personnes no nder ton. Ka ɓen ɗo yalti ka nder gouvernement nder ton wo haray ɓe perdi. Alors que ko manifestation waɗi wo, ko manifestation, deux manifestations. Ma trois manifestations. Ka waɗi wo, miɗo andi ɓe utilisay pinka. Ka ɓe utilise pinka wo ɓe fellay. On nani taw Bassir Diallo, ministre on wo, si goɗɗo udditi felli policijo, yo policijo on fellu mo. Ɓe andi non taw police Lagine on, hay sa o jogaaki finkaari ɓe fellete. On andi taw ɓe jonni ɓe permission, yo ɓe fellu jama on, la fuite, merci. Yo ɓe fellu jama on. Si manifestation on waɗi, ko ko woni nder ton fop no waawi yaltude. Ko ko woni nder ton fop no waawi yaltude fewndo ɗo. Parce que hinaaji ko paykoy koy anndaa leydi Lagine ndi few. Ko paykoy koy, ça fait ko yimɓe ɓe anndaa leydi Lagine, ko nomiraaɓe giɗaale, giɗaale, nomiraaɓe e hoore fenaande woni nder ton. Hay e fus ɓe anndaa. Ɓe waawataa tonde tende problème leydi Lagine ndin. Ko waawata ɓe ittude wo ko manifestation. O waɗa no manifestation on fof miɗo anndi. Si manifestation yalti ɗo ni miɗo anndi force spéciale ɓe udditay ɓe fella yimɓe ɓen. Ɓe kinnapa yimɓe ɓen. Ko ɗon non ɓe perdata. Illa sinaa ɗum kon. Si yimɓe ɓen jooɗike ɗo wi'i yahay dialogue. Yahay ɗo e hoore mafia. 2024. O wi'ay mi fenanno on nde ko 2024. 2024 yi'oton élection. Na 2025 dey. On yi'i fewndo hiɓe wi'ude 2025 RPG DAF on ɓe payle maɓɓe ɓe addi ton ɓen. Ɓay on alaa yi'ude. Payle maɓɓe ɗe ɓe addi ton ɗen. No wi'ude 2025. 2025. Hein? Ko 2024 ɓe yahata élection. On faami? Ko 2025 élection, 2024 élection yaade. Donc, mi terki on, mi jeeti on. Wattane yilla. Min miɗo lanndi fewndo Alaji Sellu ka woni ɗon. Sénégal, ma France, yo yaw wona ton. Yo jooɗo ton si ko un an, si ko 2 ans. Ɓe woɓɓe wi'ude Sellu Dalen artu leydi Lagine jooɗo. Sellu Dalen ko si jooɗike étranger si ɓe hula mo. À partir de l'instant. Ko si Sellu Dalen woni leydi, yalti leydi Lagine ndin, pellet ɓe hulay mo. Mais en tant que Sellu Dalen no jooɗi leydi Lagine ndin, hiɓe ñande ɓe fini wo ɓe fondude Sellu Dalen. Hiɓe wi, ɓe anndi Sellu Dalen fus eɓɓa. Hi? Ɓe anndi Sellu Dalen hay fuunde eɓɓa. Ɗum, hiɓe ukkude ñamoko e meɗen. Si tawi non Sellu Dalen no jooɗi extérieur, si Sellu no jooɗi extérieur fewndo ɗo, hin? Ɓe anndaa ko Sellu Dalen woni waɗde. Ɓe anndaa Sellu Dalen ko woni eɓɓude. Ɓe anndaa Sellu Dalen ko hombo woni yidde mum. Ɓe anndaa Sellu Dalen ko hombo woni waalodude mum. Ɓe anndaa Sellu Dalen ko honɗum woni waɗde. Ko seulement tun si élection hewti Sellu Dalen tippike leydi Lagine ndin. O déposi candidature makko on, élection no yaheede, ɓe haray ɓe maƴi. Ɗum, ɓe maƴay, ɓe hulay, ɓe wi'ay ɓe anndaa ko ɗum o jokki. Mais si Sellu Dalen arti leydi Lagine ndin, jooɗike ɗon fondi e CNRD, fondi e ɓe maccuɓe ɓe mi yi'i ɗo, ɓe maccuɓe fenaande ɓe mi yi'i ɗo. Tawti koy opposition hoy fenaande hoy, koy opposition hoy la'ifu hoy, tawti koy Sellu Dalen, koy jooɗi koy, koy opposition hoy fenaande hoy, won koy ɗaɓɓude ɗo intérêt personnel. Haray mi yi'anaali en pew. Jooni non ɗo e ɗum non, min miɗo tori Monsieur Sellu Dalen Diallo, président de l'UFDG, en tant que jeune combattant. Miɗo tori ɓe mi jeeji. Si ko Sénégal ɓe waawi wonde, yo ɓe won ɗon. Si ko Sarlon ɓe waawi wonde, yo ɓe won ɗon. Si ko France ɓe waawi wonde, yo ɓe won ɗon. Si ko États-Unis ɓe waawi wonde, ɓe won ɗon. Ɓe arti Lagine wo ñande élection eɓɓa. Ñande wi'a date tel ko élection. Ɓe arta leydi Lagine ndin, ɓe déposa candidature maɓɓe on. Yahe non vote ɓe yi'a ko yaltata kon. Ɓe yaha kamɓe kadi innugol, mi abbe mi wolana on ɗo Alaji Sellu. Alaji en, min on ɗo mi wolana on huunde. Lagine ko fokke fena. Onon o yi'i ɗum ɗo. Lagine ko fokke fenana Lagine. Hin? Ko i fokke fena. Hande kadi wi'ugol leydi Lagine ndin ko nunɗal, o yi'i nunɗal laamotaako leydi Lagine. Ko Alpha Condé rewi ɗon haa hendi laamu ngun, rewe ɗon haa hendoɗo laamu ngun. Suwa on gollay leydi Lagine, suwa on waawata golde leydi Lagine, rewe ɗon haa hendoɗo laamu ngun. À partir de l'instant, wi'ugol mi laamoto, mi golla e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ɗum ɗon feƴƴi, Lagine alana importance ɗum ɗo. Lagine ɗaɓɓa goonga, ko wawɗo fenaande wo ɓe hooli. Ɓurɗo wawde fenaande wo ɓe hooli. Lagine. Merci Jaja Aminata. Lagine, ko ɓurɗo wawde fenaande wo ɓe hooli. Donc, hannde kadi wowlugol goonga on, walline ɗum to few. Hiɗon waawi wi'ude fewndo ni, si on laamike, Lagine waawi wa New York. Ɓe jaɓay, ɓe votanay on. So on wi'i ni, si on laamike, Lagine waawi wa Pékin, wa Hong Kong, jalbiray wa Pékin. Kankan jalbiray wa Pékin. Labe waawi wa Hong Kong. Boke waawi wa New York. Konaki waawi wa Washington. Ɓe votani on. Kindiya waawi wa Paris, ɓe votanay on. Illa sinaa ɗum kon, ɓe jonnitay on laamu ngun. Vote ɗon yimɓe ɓen no votande on. Ɓe jonnitay on laamu ngun. Illa sinaa ɗum kon, haray mi yi'anaali en kadi. Donc mi torike on, mi jeeji on. In promesse ji ɗon, onon kadi prometene en. Dumbuya depuis o ari 130 promesses. Ɓay o anndi ko leydi Lagine ndin, ko fenaande on to. Ko 130 promesses, ka ko 135 promesses. E nder 7 mois o waawi fende nde. Penaale ɗe 130, ka 50. O waawi fende ɗen ɗon. Lagine hoolike mo e hoore ɗum, woɓɓe goo hoolike mo e hoore nden fenaande makko ɗon. Enen kadi rewen ɗon. Fenen nden fenaande ɗon. Haa laamoɗen. Hay si tawi en laamike en change système gonɗen, hay si en continue fenen nden ɗon enen kadi. Hiɗen duwa fende nden ɗon. Parce que leydi Lagine ndin ko fenaande ñiiɓata ton. Ɓe anndi ko fenaande. Yimɓe ɓen ko tuma fenɗaa woo si ɓe hoola ma. Sa a fenaali ɓe waawataa ma hoolaade. Jooni non jokken non enen kadi fenen. Ɓay tun e anndi fenaande ɗon laamina. Hinaa wi'ugol oo ɗoo e oo ɗoo no waawi gollude. Lammintaa ɓe faalaaka ɗum non. Enen kadi fenen haa laamoɗen.